Kuwo onke amanyumnyezi eziganeko zokuphathwa gadalala ngokwesondo, uphando lweziko labantwana lubonakalisa abantwana njengabona bachatshazelwa kakhulu emakhaya, ezikolweni nasekuhlaleni. Inkqubo yezobulungisa ibonwa njengenamakhwiniba. The issues regarding the impossibility or the difficulties when it comes to prosecutions or enrolling cases to the magistrate courts for minors or children under the age of 12 has been one of the very concerning or major problem in the South African criminal justice system, in ensuring that enough medical examination as well as the rape, sexual assault kits are actually collected so that enough evidence could be corroborated in order to build enough case in court. Ukusilela kwezobulungisa kwacaca mhlophe emva kwetyala lokuxhatshazwa ngokwesondo kwabantwana abangamakhwenkwe abali-12 eLethabong. Indoda yabalukuhlela kwinkampani yasekuhlaleni ziyababonisa imifanekiso yabantu abahamba ngaze. Umtshutshisi wagqiba kolongaqhubeki netyala emva kweziphene kubungqina bamakhwenkwe. Emva koko yakhululwa le ndoda. Unontlalontle uthi akundlwana yanetha ukuthethwa kwamatyala achaphazela abantwana. There is a delay with regards to the cases of minors as opposed to the adult when it comes to rape for them to get justice. So in such cases, maybe from the social work perspective, would be expected to write certain reports intended to court, will be the victim impact report. Elixhoba lokudlwengula elaxhatshazwa ngokwesondo ngo-2015 lithi kwalithatha iminyaka ukuze libuyele esiqhelweni ngenxa yoxinzelelo lwengqondo. Back then in 2012, when I was 15 years old, I was victimized by rape, and it was not simple for me because I was still young, and looking at the gender that I'm in as a male, I was afraid even to open up because I was asking myself several questions on how the world will react and how my family will react towards the story. Amatshantliziyo ayanqwala kwelokokuba iinguqu zenziwe kumthetho ojongene nokuxhatshazwa ngokwesondo. Amapolisa asemntla-ntshona athi uphando kwityala lokuxhatshazwa ngokwesondo kwamakhwenkwe aseLethabong luyaqhuba kwaye aza kuphefumla lwakuqukunjelwa.